Wa, oi, oi, oi. Wa, oi, oi. A vakaturaga sara tiko na vanua. Noqu dela ni vakaturaga, vakaturaga sara tiko na vanua. Wa, oi, oi. Vakaturaga tale tiko ga na vanua. Sa na turaga na Tui Kiniwani. Vinaka saka. Na veimatamuri vakatini dou vakasorea sara tiko ena mataka edaidai. Dua na vuniyaqona sa mai vata dua na gone vakaturaga na Susu. Kena kamunaga, vakaliliga matamudou. Moto sese sara tiko na kena balebale. Sa matai ni sese tiko na mataka, na mataka edaidai, sa sega ga na ka. Dua na gone vakaturaga me vakavotuka na matamudou. Dua na raica kina, i basika tiko mai dua na ilawalawa. Sa sega. Kamunaga, e soli na vuli, na itokani vakavuli oti. Ena mataka edaidai. Sa kena kamunaga, kena yaqona. Tubera na matamudou na gone vakaturaga. Sa ireguregu tale tiko ga ni vuli oti ena koronivuli vakarautaki e Toorak. Toorak High School. Vei ira na kena vuli oti, kena veiliutaki. Vosa na gone turaga na Tui Kaba. Ira na kena komiti. Mai Kubuna na nodra itukutuku na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga na nodra itukutuku na gone marama na Tui Dreketi, na gone turaga na Vunivalu kei na kena sasaga vakaturaga. Na matanitu veiwekani na Toga. Sa nuitaka ni dou na raica tiko na mata loloma. Vinaka saka. Dou raica na yalo vakaturaga. Vata na turaga e basika kina na veika lelevu kei na veika vinaka kece. Ni dou laurai tale ga kina na mata loloma ni turaga. Ni dou vaqo na kena irairai, sa lailai, sa sega na dou tale. Na lewe keimami ga sa keimami solia matamudou na noqu vakaturaga. Me vakatakilai kei kemudou. Qo na neimami loloma. Matai keimami. Matamudou na noqu vakaturaga. E sega ni guilecavi kina na cakacaka levu sa cakacaka oti kina na nomudou gone. Vakavotukana na loma ni matanitu, na loma ni lotu, ena veiwekani, sa basika tu edaidai na kena irairai. Sa basika tu na vosa. Vinaka. Au sa vakaraica sara na vanua, na kena levu, na kena muria, sa sosoraki tu na yaca kei Katuba. Wa, ciqomi sara tiko na kamunaga. Kamunaga vakaturaga. Kamunaga na isori. E luvequ ena siga nikua. Kamunaga ka ni regureguta tiko ena vuku ni vuli oti. Ena vuku ni veikauwaitaki, veivakarokorokotaki. Kena rokovi sara tiko na dra. Mai sema tiko koronivuli na vanua ko na lutu. Dou kalougata tiko na vuvale vakavulivata. Kalougata tiko na vanua vakaturaga e Kubuna. Kalougata tiko na vanua vakaturaga e Burebasaga. Le kalougata tiko na matanitu veiqaqalo toka. Sa lako tiko mada ga ena nodaru na savasava ka me ria. A cecere tiko na ivakaitikotiko vakaturaga, dou sa kalougata tiko na matanitu e tolu. Ka dou tiko ga ena veilomani. A kacivi sara tiko mada ga na kamunaga. Mana. Kamunaga na kena yaqona. Mana. Sa sere vakaturaga sara tiko mai na loma ni yasana vakaturaga e 14. Mana. Sere vakaturaga sara tale tu ga mai na isoqosoqo ni vuli oti. Mana. Ena loma saka ni matanitu e tolu e Kubuna, vaka saka na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Mana. Noqu loma ni valelevu i Burebasaga. Na marama bale Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Mana. Sere vakaturaga tale tu ga mai na matanitu veiwekani. Qaqa na Tovata. E vakaraitaki saka tiko ni nomudrau solia saka tiko na yago i Saku. Vata na nomudrau mai reguregu saka tale tiko ga ena mataka saka edaidai. Sa kacivi saka tiko na vosa ni kamunaga. Na kena yaqona. Na kena iyau. Ena yalo ni veiwekani. Ena yalo ni veivakaduavatataki. Rawa ni da mai raica saka tiko ni sa muria saka tiko na kena draki. Ena mataka saka edaidai sa ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Sa ka levu saka tale tiko ga na rokova, na doka, na yalo vakaturaga, na yalo ni veivakamenemenei. Drau vakamenemenei saka tiko kina na nomudrau gone. Drau kauta saka tiko mai kina me rawa ni drau mai ligamudrau saka tiko. Na kena mai qaravi saka tiko na iotioti ni nomudrau itavi. Ena mataka saka edaidai sa keirau vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu. Keitou kerea saka tale tiko ga na veivosoti. Kevaka drau kila ni tiko tale tiko ga na neirau malumalumu ena vuku ni veika keirau vakacalakataka saka tiko beka ena vuku ni itavi dodonu me qarava saka o Saku. Ena vica saka na siga sa oti, yaco saka tiko na kaci ni Kalou, sa kerei saka tiko mo drau vosota. Sa kacivi saka tiko na vosa ni kamunaga. Kacivi saka tiko na yalo rokova kei na doka, na vakavinavinaka. Nomudrau yalo vakaturaga. Nomudrau qarava saka tiko na itavi, nomudrau vakamenemenea saka tiko na itavi e vei ra dau vakamarara saka tiko mai na qase. Da mai vakadamuria saka tiko na gauna oqo, sa ka levu saka tiko na kena vakavinavinaka. Sa lako saka tiko na kena vosa. Na noqu loma ni valelevu, i Raralevu. Ko sa na Vunisalevu na Tui Raviravi. Drau kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko na itavi sa tu saka tiko e matamudrau mo drau na qarava. Sa lako tiko vua na Kalou bula. Sobu saka tiko na kena kalougata. Sa kalougata saka tiko na itikotiko vakaturaga. Qaravi vinaka tiko na vo ni oqoqo ena siga nikua. Talai saka tiko na gone bere ena bula balavu, bula vinaka. Da vakalauti tiko me da bula. Mana. Oi, oi. Io. Io, sa tu na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni dodonu savasava. Kamunaga ni dina ni vakarokoroko kei na veivuke. Sa vakacaberi lomalagi vua na Kalou bula me vakasabura kei na kalougata. Kalougata saka tiko na noda soqo edaidai. Kalougata saka tiko na vakacegu na neimami itokani. Dua vata saka tiko na veigauna, qai na lili taumada o Karisito meda na bula. Mana. E dina. Au sa sega ni kudra na wani kama. Naka. Au ni vono vakaturaga na. Na au sa na ni olo olo na rara tara sa kina ni. Na kamunaga ni kina vono vakataya. Na kina vakaturaga na vanua. Naka saka. Vakavinavinaka tiko vakalevu ni bau nanumi tu ni bau dua tale tu ga na ivono. Lakolako e yabe tu mai na nomudrau mataka na bau. Vakavinavinaka tiko ga na nomu veikauwaitaki tiko na Turaga. Vakavinavinaka tale tiko ga na nomu veimaroroi tiko na Turaga, na ivakavaka malumalumu. Lami tiko na duadua. Sa vakacabera tiko na vata kei na kena yaqona vata ga e lomalagi me sobu na kena. Lako tu na vakacegu na itokani, sa mai ruku tiko ga na vica na siga sa kora. Kalougata tu na vakasaqele. Kalougata tu na vuvale dei tu mai. Noda lili tu na Karisito. Mana. Ei, dina, ando, na sa. Na volevu. Naka. Ia, sa tu saka ga na isoqosoqo ni vuli oti. Tu na vanua saka e tolu. Na voqa ni veiqaravi sa vo, na 9 na kaloko sa na lai qaravi tiko na lotu ni vasu qele. Valenilotu ga qo e Rewai. Na ni sa toboki keda tiko na gauna. Nuitaka ni da na cakacakataki keda. Vei kemuni na se bera ni katalau, na wai katakata sa buta tu ya vua ni curatou na marama. Nuitaka ni da na lai vakayagataka yani ni bera ni da gole sobu yani. Au rogo tiko na isoqosoqo ni vuli oti, na vanua e tolu, au mai vakabobo tiko. Na vukuna na vuli sa na tu iraviraivi. Au vakasevu ga ni tukutuku sa vu ni veiqaravi sa vo me na qaravi. Sa savu saka tiko ni tukutuku loma ni vale, re qo. Saka. Saka. Io.